accompagné de Pascal Corieux, son guitariste de toute façon, même s'il n'était pas avec toi. Professeur de guitare au Jam à Montpellier. Bah oui, je sais que c'est un génial guitariste. Donc ce soir, Angèle, Oui. qu'est-ce que tu vas nous faire? Raconte. Alors, je suis un des enfants de Brassens, Bah ça, adoptif. on ne veut pas le savoir. Ça regarde que ta mère, ça. Oui. Et donc, comme toute la semaine, vous avez entendu du Brassens, ce soir, je vais chanter du Gironès. Eh ben voilà. Hein, ça ne sera pas du... Si, je vous ferai à la fin 2 ou 3 Brassens. Mais ce soir, ça sera des chansons, des histoires vécues qui me sont arrivées et je vous les raconterai. Ça va, vous entendez là? Oui. Voilà. Merci, Angèle. En plus, la tradition se perpétue avec Clara, Ben oui. la philanthrope, que vous pourrez retrouver sur tous les réseaux sociaux. Elle est super. À vous. Merci. Les glaces ont amené l'hiver, elles rôdent sur la mer. Les jets d'eau s'échappent des baleines, des appels de sirènes. La tempête a brouillé les cartes pour que l'homme s'écarte. Ils ont gémi les cétacés, suffit, ça n'est assez. Ça c'était facile à trouver ça. Les rêves bleus d'Océanie se perdent dans le gris. Les vieux gréments, le cœur gros, semblent dire les oiseaux. Les grands voyages au long cours se perdent côte et cou. Christophe Colomb et Magellan font rêver les enfants. Le dracar blanc de Kersozon a fendu l'horizon. Dans le ressac des dérivants ne reste que le vin. Mais que sont devenus les dauphins, Yann? Mais que sont devenus la mémoire, le regard? Dans la mare, on les a perdus. Nos mains ont saccagé l'histoire, caravelles et dracars. Dans toutes les ports à résonner, on va les réveiller. Sur l'eau flottent nos souvenirs plastiques, et y a bien pire.
bateau. Mais que sont devenus les dauphins, Yann? Mais que sont devenus la mémoire, le regard? Dans la mare, on les a perdus. Mais que sont devenus les dauphins, Yann? Mais que sont devenus nos guitares, nos histoires? Dans la mer, on les a perdus. Hey! La mémoire, leur regard, dans la mer, on les a perdus. Mais que sont devenus les dauphins, Yann? Que sont devenus nos guitares, nos histoires? Dans la mer, on les a perdus. C'était un petit hommage à Paul Watson. Vous allez bien? Vous êtes reçus par des gens très sympathiques. Toute l'équipe de 22 V'là Georges est à votre service. Et au service de tous les artistes. Et ça fait plaisir. On va commencer tout de suite à présenter les techniciens. Technique façade Dominique qui est là-bas. Technique retour de scène Théo. Voilà. Ensuite, on parlera des éclairages parce qu'il est dans le coin. Ah ben, tous les étés, il vous fait les éclairages au Théâtre de la Mer. Hein. Comment chute? J'habitais dans une maison à la Corniche il y a quelques années. Et la personne qui me louait l'appartement m'avait mis face à un petit jardin. Au milieu de ce jardin, il y avait un superbe acacia. Et un soir, en rentrant à 3 ou 4 heures du matin, je ne reconnaissais plus ma maison, je ne savais plus où était l'entrée. Je vais vous expliquer pourquoi. Le ciel avait des larmes, sont venus en cachette un matin très tôt, ont aiguisé leurs armes, pas fiers de leur boulot. Attendez docile, il
une douceur sauvage inondait son corps. Il est tiré tranquille, ses branches vers la vie, pas pour le décor. Ils ont tué mon arbre, facile de le tomber, d'être le plus fort. Son sang brille à mon arbre, ça me dégoûte, ça me dégoûte. Dedans, au dehors, de la sève, plus une goutte. Changement de décor. Lui qui savait se taire, paraîtrait qu'il gênait la vue du panneau publicitaire planté dans le jardin comme leur drapeau. Mais les tueurs persistent. Le feuillage frissonne, ce n'est pas de peur, le tronc qui ne résiste. Comme pour s'excuser, ne tiendra pas l'heure, ils ont tué mon arbre. Facile de le tomber, d'être le plus fort, sans son prix à mon arbre. Ça me dégoûte, ça me dégoûte. En dedans, au dehors, de la sève, plus une goutte. Rien que la mort. Tu sais qu'il est beau ton arbre. Il est tombé à terre, l'ont jeté dans un coin, oublié des yeux, regrettant la lumière, semblant se résigner, se prêter au jeu. À l'endroit du supplice, depuis quelque temps, pousse un jeune arbrisseau, et mon regard complice protégera longtemps l'arbre du bourreau.
peine vient-il de naître, de voir le jour. Touchez pas à mon arbre, touchez pas à mon arbre. Alors, dans la chanson suivante, ça se passe dans les Pyrénées, à l'époque où on creuse un tunnel pour rejoindre l'Espagne. La vallée d'Aspe, qui était défendue par Éric Pététin. Yes. Éric Pététin, l'Indien des Pyrénées. Et comme il a fait un gros orage, le concert a été annulé, alors Lenny Escudero est parti chez lui, moi je suis resté là. J'étais rendre visite à un copain qui vivait dans les forêts par là. Et ce copain va vous raconter son histoire. J'habite un coin de forêt. Un peu plus de lumière. J'habite un coin de forêt qui pourrait être tranquille, loin du trafic des idées, du cri des automobiles. Mais faites vite les copains, ils ont lâché le frein. Ils étaient mal depuis qu'ils le rongeaient. Depuis ils ont commencé à creuser. Je me tire de l'autre côté. Je sais pas si on se connaît, suis le petit frère à nounours. Du temps où il showbizait, moi je fréquentais la grande ours. Mais faites vite les copains, de vous je vais avoir besoin. Mon territoire, je veux pas le quitter. De disparaître, je suis pas pressé. Ma peau, je veux la garder. Prendre ma peau avant de m'avoir tué. Elle est très bien sur mon dos, je peux encore m'en tirer. Mais faites vite les copains, ils ont lâché les chiens. Et si je frime, c'est pas pour de vrai.
mâchoires qui veulent me déchirer. Ma peau, je veux la garder. Et s'enferment dans un trou noir pour n'en sortir que le soir. Plus rien au fond du regard qu'une pensée sans mémoire. Ils auront beau s'accrocher, vouloir finir plus vite. Ils auront beau mijoter leur bâton de dynamite. Oh, vite, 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 la dynamite. Oh, vite, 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 je sais plus où j'habite. Pourtant depuis quelques jours, y a comme un vide en dedans. Il est parti mon amour, rejoindre les tapis de rien. Mais faites vite les copains, ils ont lâché les chiens. Pas aplati devant une cheminée, elle reposera loin de mes regrets. Ma belle a dû me quitter. Elle est partie, ma belle. Ma belle, elle s'appelait Cannelle, ma belle, la belle Cannelle. Faudrait pas vendre ma peau avant de m'avoir tué. Elle est très bien sur mon dos, je peux encore m'en tirer. Mais faites vite les je ne réponds plus de rien. Aplati devant la cheminée, elle reposera loin de mes regrets. Elle m'a bien quitté. Ma belle, ma belle Cannelle. Pascal à la guitare.
On a un invité là pour le morceau suivant. C'est une marche qui a été faite du Larzac à Paris. Un troupeau de brebis et des paysans du Larzac ont marché à pied du Larzac à Paris. Ça a pris des jours et des jours, mais ils sont arrivés. Monte la guitare un petit peu dans les retours. Monte-moi la guitare. Voilà la marche du Larzac. Sabot, écrase bien les mottes. Il faut taper du pied et crier bien haut, bien haut. Et malgré les menottes, on va jeter nos pleurs au mur des châteaux. S'il le faut, sortiront nos couteaux. Jusqu'à la capitale, une grappe de poing monte à travers champs tout droit, sans la peur des rafales. Le berger et son chien, l'homme et son sarment veulent se trouver au premier rang. Felipe, soldat, arrête la mitraille. Tes jeux sont dépassés, ils sont de la mort, soldat. La dernière médaille qui te faisait rêver, guerrier de décor, ternira suivront les remords. Marcher jusqu'au bout de la route, malgré la guitare, qui sont partis pour moi, malgré tout ce qui nous en coûte, même sec et piquant, même rocailleux, le plateau restera pour nos vieux. la guitare là. Chemin, tu traverses le Corse dans le petit matin d'un jour paysan. Chemin, tu te joues de nos gosses, les mener à demain vers d'autres tourments ferait de toi le dernier content.
enfant, regarde bien la terre. Il suffirait d'un rien, juste un peu de vent, un vent qui balayerait les guerres. Et ferait des nuages de moutons blancs. Et ferait le pays comme avant. Felipe! Merci. En des temps très anciens, j'étais un clocher. Bon, pas un bien grand clocher, juste ce qu'il fallait pour surveiller un petit village. Depuis des siècles et des siècles, pas un problème. Tout se passait bien. Aussi, peut-être, une fois, un châtelain nous avait volé une fille, mais depuis, plus rien. Tout se passait normalement. Pourtant, depuis quelque temps, une voiture jaune venait toutes les semaines nous amener du courrier. Puis, elle nous a amené les hommes. Puis, elle nous a amené la colère. Beaucoup trop de colère. Beaucoup trop. Dans un décor de vieilles pierres, les vieux s'approchent au dernier jour, les vieux n'oublieront pas la tour qui protégeait leurs prières. Il n'y a plus de mots, plus rien à faire. Ils ont lutté chacun à leur tour, ensemble pleurent leurs amours passés. La gorge serre. Ils ont beau dire que nous importe, les vieilles pierres sentaient bon le thym, le fromage, le mouton, que d'odeurs de toutes sortes. Barrage ou pas que nous importe, la vache ne fera plus son lait comme si la peur était passée, que le diable les emporte. À contre-cœur pour un repas, il a lâché son ministère, il sera le passeron Cévennes des villageois. Attaché 15 au bout des doigts, il fait le tour du propriétaire.
Comment peut-il aimer la terre? Il veut en faire une autre proie. Il rêve encore de conquête. Se croirait-il déjà un dieu montant son bulldozer de feu, un casque jaune sur la tête? Il a troublé toutes les fêtes. Et tant pis pour les cutéreux. Faut aller vivre d'autres cieux. Faut aller vivre d'autres cieux et oublier toutes les fêtes. Mais les eaux montent, elles n'en finissent pas de monter. Mais les eaux montent, plus rien ne peut les arrêter. Alors la honte monte, la colère se met à crier. Alors la honte monte. Alors la honte monte. Ordre écrit sur papier, on tel est. Les gros légumes ont fait le vœu dormir tranquilles dans leurs pieux. Sous l'oreiller, leurs serviettes. Ils viennent bouffer toutes les miettes. Pas un ne pâchera le feu, mais toutes pour eux la galette. Ils veulent grossir la rivière. Elle ne fera plus ses contours, mais elle engloutira le bourg, faisant le jeu de leurs affaires. Faisant le jeu de leurs affaires. Ils ont amené la poussière et décimé les alentours. Ont déclenché le compte à rebours qui va souiller la lumière. Les animaux qu'on abandonne ne reconnaissent plus les traits d'un paysage. Secoué, c'est toujours l'homme qui déconne. La peur de l'autre Alain se donne, la peur de se voir terrifié, la peur devant les sacs de blé quand c'est l'année qui n'est pas bonne. Je revois la salle déserte que les eaux sales vont inonder. Les maisons vides, abandonnées, toutes les portes grandes ouvertes. Comme un bateau va à sa perte dans un naufrage de ciné. Le village bientôt n'a plus pied et disparaît dans les eaux vertes.
sous les eaux. Mais les eaux montent, montent, montent. Elles n'en finissent pas de monter. Mais les eaux montent, montent, montent. Plus rien ne peut les arrêter. Alors là, monte, monte, la colère se met à crier. Alors la honte monte, monte. Alors la honte monte, monte. Alors la honte monte, monte. Longtemps on verra. Longtemps on verra. Le clocher. Nous allons finir un petit peu avec... Bon, on a été trop long. Alors on va vous faire un ou deux Brassens avant de partir. Si vous connaissez, vous chantez avec nous. Si j'ai au fond de mon cœur une histoire ancienne, un fantôme, un souvenir d'une que j'aimais. Le temps à grands coups de fou, faut bien que les siennes mon pays dure encore, mais c'est à jamais. J'ai couru la tramontane en courant Margot, princesse vêtue de laine, mais sans sabot. Si le vent le long des routes se mettait à marcher, c'est à la Margot sans doute qu'elle ferait songer. Je lui ai dit de la Madone, tu es le portrait, le bon Dieu me le pardonne, c'était un peu vrai. Qu'il me le pardonne ou non, d'ailleurs je m'en fous, j'ai déjà mon âme en peine, je suis un voyou. J'y vois rien. La mignonne allait au vêpres se mettre à genoux. Alors j'ai mordu les lèvres pour avoir leur goût. Elle m'a dit d'un ton sévère, qu'est-ce que tu fais là? Mais elle m'a laissé faire, les filles c'est comme ça. Je lui ai dit de la Madone, reste près de moi. Elle m'a dit de le pardonne, je n'y tenais pas. Qu'il me le pardonne ou non, d'ailleurs je m'en fous, j'ai déjà mon âme en peine, je suis un voyou.
C'était une fille sage, à bouche, que veux-tu? J'ai croqué dans son corsage les fruits défendus. Elle m'a dit d'un ton sévère, qu'est-ce que tu fais là? Mais elle m'a laissé faire, les filles c'est comme ça. Mais je lui ai dit que bête, fais de paix de moi, le bon Dieu me le pardonne, ne n'y tenez pas, qu'il me le pardonne ou non, d'ailleurs je m'en fous, j'ai déjà mon âme en peine, je suis un voyou. J'ai perdu la tramontane en perdant Margot, qui épousa contre son âme un triste bigot. Elle doit avoir à l'heure qu'il est, 2 ou 3 marmots qui pleurent pour avoir son lait. Et moi j'ai été leur mère, longtemps avant eux, le bon Dieu me le pardonne, j'étais un fumeux, qu'il me le pardonne ou non, d'ailleurs je m'en fous, j'ai déjà mon âme en peine, je suis un voyou, qu'il me le pardonne ou non, d'ailleurs je m'en fous, j'ai déjà mon âme en peine, je suis un voyou. Et là, si vous permettez, j'ai rajouté 2 couplets parce qu'il me manquait quelque chose. Tu me mets du blanc là. Dans la pénombre divine, la croix se dressait et nos amours clandestines, elle les protégeait. Couchés à même l'autel, nos corps mis à nu, avidement je croquais les fruits défendus. Elle criait d'une voix lasse, ne t'arrête pas. Et j'ai compris que ma place était de rester là. Il me le pardonne, non, d'ailleurs je m'en fous. J'ai déjà mon âme en peine, je suis un voyou. Le combat dura des heures d'amour, étreinte jusqu'à la fin du jour. Sans dessous, dessous, elle préférait le dessus, moi dessous, j'avoue. Mais fallait bien qu'on se quitte, elle ne voulait pas, aurait voulu de ma bouche partout, à la fois, qu'il me le pardonne, non, d'ailleurs je m'en fous, j'ai déjà mon âme en peine, je suis un voyou, qu'il me le pardonne, non, d'ailleurs je m'en fous, j'ai déjà mon âme en peine, je suis un voyou. Et le dernier, encore une. Margoton, la jeune bergère, trouvant dans l'herbe un petit chat qui venait perdre sa mère, l'adopta. Elle en trouve sa collerette et le couche contre son sein. C'était tout ce qu'elle avait pour être le sein. Le pain, sa mère, se mit à téter tout debout et lui martelait sa mère par partout. Margot dégrafait son corsage pour donner la coupe à son chat. Tous les gars du village étaient là, étaient là. Et Margot qui était simple et très sage, résumé, c'était pour voir son chat. Tous les gars du village était là. Le maître décollait ses potaches, le maire, le beurre, le poignard, négligeaient carrément leurs tâches pour voir ça. Le facteur d'ordinaire s'épaisse, pour voir ça ne distribuait plus les lettres. Pour voir ça, Dieu leur pardonne, les enfants de cœur au milieu du saint sacrifice abandonnent le Saint-Lieu.
bergère, après bien des larmes, pour ce qu'on se l'est pris un mari, et ne dévoila plus ses charmes que pour lui. Le temps passa sur les mémoires, on oublia l'événement. Seuls les vieux racontent encore à leurs petits-enfants. Attention à vous, quand Margot et Coiffré sont pour ça.